Kładziemy się. Rozluźnić nogi, ręce i oddychamy. Głęboki wdech przez nos i długi wydech. Też przez nos. Jeszcze raz wdech i wydech. Rozciągamy ręce poza głowę, wydech, wdech, klatkę rozszerzyć i wydech, ręce z powrotem na podłogę. Skinamy kolana. Trzymamy blisko, głęboki wdech i na wydechu głowy do góry. Wdech, głowę na dół i na wydechu nogi wyprostować i wzmocnić. I tu jeszcze raz wdech i wydech. Skinamy. Trzymamy prawą nogę. Wdech i na wydechu na lewą stronę i patrzymy na prawą stronę. Wdech. Szeroko klatka i wydech. Jeszcze raz, wdech i wydech. Z powrotem wracamy. Trzymamy jeszcze prawą nogę, wdech. Na wydechu głowy do góry, czoło staramy dotknąć o kolano. I wdech, wydech, głowę na dół. Zmieniamy nogę, lewą, wdech i wydech. Jeszcze raz wdech przez nos cały czas. Na wydechu, na prawą stronę, patrzymy w lewą stronę. Wdech, wydłużyć prawą nogę i wydech. Jeszcze raz, równo oddechy i wydech. Wdech, wracamy. I na wydechu głowy do góry. Tu zostać, jeszcze raz wdech. I wydech, głowę na dół i razem nogi. Teraz ręce na bok. Rozszerzyć palce, wdech. I na wydechu do lewej strony i patrzymy na prawą. Wdech do góry i wydech na prawą stronę. Wdech i wydech, trzymamy nogi. Wdech, wstajemy i nie dotykamy stopy o podłogę. Jeszcze raz wdech, wyciągnąć plecy i wydech, nogi troszkę wyżej, trzymamy. Jeżeli się da, wyprostować nogi. I wydech. Stopy na dół, rozszerzyć, przytrzymać, wdech, rozciągnąć kręgosłup. I wydech, skłon. Tu zostaniemy, jeszcze jeden. I wydech. Wdech, prostujemy plecy. I wydech, wstajemy. Wdech, ręce do góry. I wydech o podłogę, rozszerzamy stopy. Wdech, klatkę naprzód. Wydech, ręce razem. I rozszerzamy jeszcze bardziej nogi. I tu zostaniemy na 3 oddechy. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Ostatni raz, wydłużyć. I wydech. Ręce o podłogę. Przechodzimy do psa.
Głowę opuścić i wdech głęboki. Wydech, przestawić ciężar do nóg. Wdech, szeroko ramiona. Wydech. Do góry, wdech, stopy. Wydech, kolana obniżyć. Wdech, prostujemy nogi. I wydech. Wdech, kolana o podłogę. Rozciągnąć ramiona i ręce. Jeszcze raz. I wydech. Do góry wdech. Wydech jeszcze raz do psa. I tym razem prawą nogę, kolano naprzód. Wydłużyć tylną nogę. I oddychamy na 3. Wydech. Klatkę rozszerzyć. Wydech. Jeszcze raz. Wdech. I wydech. Wracamy do psa. Wdech. Wydech. Stopy staramy obniżyć. Wdech jeszcze raz do góry. Wydech, kolana obniżamy. Wdech do góry. I wydech, pięty na dół. I teraz z lewej strony. Lewe kolano naprzód. Wyciągnąć prawą nogę. Ręce o podłogę i głęboki wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. I wracamy do psa. Wydech. Kolano o podłogę. Wdech. I wydech. Tu jeszcze jeden oddech. I wydech. Stać. Wdech. Ułożyć ręce tak, razem palce. Wdech. I obniżamy biodra. Wdech. I wydech. Kolana na dół, szeroko. I wracamy do Child's Pose. Wdech. Wydech. Wdech, jeszcze raz. Wydech. I do góry wdech. Patrzymy na sufit. Wydech, patrzymy na pępek. Jeszcze raz. Wdech, głowę do góry. Wydech. I wstaniemy. Wdech. Wydech. Ręce o podłogę. Rozciągnąć nogi. Wdech. Złapać tył nóg. I wydech. Zbliżyć się. Wdech. Wydech. Wdech, ręce rozciągnąć, złączyć. Wydech, obniżyć. Wdech, ręce z powrotem. I wydech jeszcze raz na dół, obniżamy się. I wracamy do Malasana, ręce razem, wdech. Wydech.
wdech, wydech i kolana o podłogę. Wdech, wydech, usiąść. Można szeroko kolana ustawić. Ręce na kolana, wdech. 3 razy, wydech. Wydłużyć, wdech. Wydech. Jeszcze 2 razy, wdech. Wydech. Kręgosłup prosto, wdech. Wydech. I ręce o podłogę. Rozszerzyć kolana, stopy bliżej. Ręce tak ułożyć. I na wydechu postawić głowę. Ramiona rozluźnić, wdech. Wydech. I tutaj zostaniemy. Przymkniemy oczy.